Oh, Wagyu. Wagyu Kobe beef. Titikman daw natin. 1 Wagyu. 1 scallop. Kaya tatalon ako eh. Anong lasa niyan? Mogu-mogu? Mog. Mog. Mag-good. Mog-good. Nasa siyang mag-umaguma? May nata rin, pero cute. Mog-good. Philippines ka. Oh, Wagyu. 900. Init-init oh. Mapaparap ka dyan. Malambot. Yak. Yawki. Kawa mo yun. Init pa yata eh. Ubot. Mainit? Gano'n kainit? Lahat na, kanin mo lahat yan. Mama, wait. Medyo matabang. Supulin daw. Careful. Ito naman, tingnan mo. Oh, scallop. Kakakagal dito lang yan. Wala ng shell. Wala palang shell eh. Ding. Scallop naman. Kakagatin na lang. Wala ng shell. Bait ka, lambot na. Lambot. Lahat na. Nako, teka. Ikaw kasi ang takaw mo. Diba? Labot siya. Ay, inubusan na pa. Ni Papa yung Wagyu. Bo.